Bismillahirrahmanirrahim. Walau syarata muqtadal aqdi kal qabdi wa raddi bi aibin aw ma la gharada fihi ka syarti alla ya'kula illa kadza sahha al aqdu fihima wa lagha syartu fis tsani. Dan jikalau disyarat lé si ba'i' akan yang diiktida ataupun yang wajib menurut hukum akad. Watée kheun muktada akad, yaitu sesuatu hal yang mesti untuk sah akad. Ya, muktada akad. Alladzi, yang diiktida akannya alladzi oleh akad, dengan pengertian atra yang mesti terlakukan dalam akad, nyan nyang tasyaratkan. Contoh lagée teurimong barang. Barang meunyoe ka tapeubloe, syarat jih memang na ijab kabul dan na iqbad qabad. Ijab kabul dengan lafai, iqbad qabad dengan perbuatan, jok teurimong. Nyoe tasyarat treuk lôn peubloe moto nyoe keu droeneuh dengan syarat beuneuteurimong, beuneukabat. Hai meuhana kabat, keupeue geubloe nyan? Geubloe moto bak geutanyoe ka hana ureuëng bloe keu nyan. Jadi kabat nyoe adalah muqtadal akad, sesuatu yang dibutuhkan ataupun yang terhenti dari jih sah akad. Nyan keuh muqtada akad. Jadi syarat lé si ba'i', nyoe lôn peubloe moto nyoe keu droeneuh ngon syarat beuneuteurimong treuk lôn watée lôn jok. Nyan syarat. Wa radda bil aibi, wa raddil aibi, dan lagée mengembalikan dengan keaiban. Nyan muqtada akad di sinan, yaitu tiap-tiap pembelian barang yang nyata aib kadim. Mana aib kadim? Aib yoh gohlom berpindah tangan. Nyan keuh aib kadim. Nyoe bagi ureuëng nyang bloe jeuet geupulang, jeuet kembalikan, hana sah geubloe, geubatalkan jual beli, geukembalikan. Jadi tasyarat lé geutanyoe. Nyoe lôn peubloe moto nyoe keu droeneuh dengan syarat watée na aib teuk neupulang. Nyoe kheun syarat nyan syarat muqtadal akad. Si makna jikeundaki lé akad jeuet pulang watée aib. Aw ma la gharada fihi, ataupun disyarat lé si ba'i' sesuatu yang hana gharad. Nyang hana gharad, maknanya hana bermanfaat sapeue. Hana tujuan sapeue padanya barang. Kon kasat, mana kasat latée, kasat latée jih kai kasat isyarat. Iba hana maksud. Mana maksud sinoe hana peureulée sapeue. Gharadu inoe hana keperluan sapeue. Toh contoh, hana keperluan bagi si ba'i'. Toh contoh lagée isyarat bahwa nyoe lôn peubloe eungkôt nyoe keu droeneuh bahwa bék neupajoh-pajoh. Ha, kecuali ulée ataupun bék neupajoh-pajoh ikui. Nyoe lôn peubloe eungkôt nyoe keu droeneuh, nyan bék neupajoh sisé. Syarat nyang hana maksud, hana tujuan sapeue. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyan. Sahha, nyan jaweueb jih. Nyan man padub boh teukeudi tanyoe, man padub boh taklek huköm tanyoe, jawaban jih sah. Jawaban jih sah. Peue sah? Al-aqdu. Atau takheun sah, na sah akad mantong. Na sah syarat mantong, nyan ka pasti sah akad. Nyoe ka sah syarat, ka sah akad. Man pat iduek syarat, nyoe na akad. Na sah syarat dan akad. Na sah syarat akad mantong, han sah syarat. Nyoe watée geupeugah lé matan An-Nawawi, sahha, niscaya sahlah syarat tersebut, binan. Jikalau isyarat akan muktada akad atau barang nyang hana tujuan sapeue pada barang, niscaya sahlah syarat. Peue makna sah syarat? Sah akad dengan syarat tersebut. Bukan sah syarat sehingga sah akad-akad dan syarat-syarat. Nyan peureulée terjemah. Maka niscaya sahlah, hana jeuet tapuwoe bak syarat. Meunyoe takalon matan watée geusyarata bunoe teuntang sah syarat. Padahai nyang sah akad. Nyang sah akad bak mandua boh syarat nyan. Teuh dua boh syarat, syarat nyang muktada akad atau syarat nyang dikehendaki lé akad, lagée nyang dikehendaki lé akad, atau syarat nyang hana faedah sah sapeue. Nyan mandua-dua tasyarat watée tapeugah akad, sah akad jih. Wa lagha syartu fi sani. Dan laghalah syarat pada nyang keudua. Bak atra hana meukeusut. Jadi gobnyan lheueh geubloe jeuet geupajoh ju iku-iku. Titek-titek geupajoh ju hana peue-peue. Ha. Ada ikheun hanjeuet neupajoh eungkôt keucuali asoe, jeuet geupajoh tudong tu. Lagha syarat jih hana berlaku. Jadi sah bloe dan haleue untuk geupajoh dumpeue. Teuma bak nyang pertama, hana lagha. Keupeue lagha, hana faedah sagai syarat jih. Faedah syarat jih hana faedah. Pakon geupeugah wa lagha syartu fi sani? Lantaran meunyoe bak masalah pertama, syarat lagée muktada akad, nyan syarat jih adalah geupeutanggong di ateueh tambihun. Di ateueh tambihun bimuqtadahu syar'i. Memberitahu sesuatu yang diiktidak lé syarak. Nyoe lôn peubloe barang keudroe deungon syarat beuneukabat lagée iwoe lé syarak. Deungon syarat jeuet neupulang watée aéb lagée iwoe lé syarak. Atra raddi bil aibi jeuet pulang, keu meusti pulang, jeuet pulang deungon aéb. Meunyoe beugeuyue pulang watée aéb jih nyan hana tawa, hana meusangkot. Nyang syarak jih jeuet, kon harus, kon wajéb. Nyoe dah baca. Maka bak nyang keudua lagha, pakon hana faedah. Hana faedah, hana meukeusut. Peue meukeusut droen bék pajoh tudeueng eungkôt gob, bék huek gob. Huek droe kira-kira. Jadi lôn peubloe eungkôt keu droeneuh deungon syarat bék neupajoh keucuali asoe. Nyan peubloe sah dan jeuet pajoh tuleueng. Ha. Wa ukhidha min kalamit tatimmati wa nassa fil ummi fasadal aqdi fi sani. Dan dipahamkan daripada kalam kitab Tatimmah dan geupeusareh lé Nawawi dalam kitab Umm akan fasid akad bak nyang keudua. Nyan. Atra Syafi'i sareh bateue. Oleh Nawawi sahhal aqdu, sah akad. Watée kheun sah akad bak mandua. Berarti dalam hal nyoe An-Nawawi berbeda pendapat dengan sahibul mazhab, yaitu Syafi'i. Kan brat. Nyoe brat masalah. Brat masalah menteri presiden. Menteri lawan presiden, ha? Nyang takalon untuk penjelasan, ya, payah takalon, ya, payah takalon lom. Wa ukhidha min kalamit tatimmah. Tatimmah soe tatimmah? Yusuf. Ibnu Ruf'ah. Tatimmah Ibnu Ruf'ah, Ashab. Watée takalon pembahasan dalam Tatimmah, dalam kitab Ibnu Ruf'ah, Ashab, Ibnu Ruf'ah nyan Ashab cit. Watée Nawawi lam tingkatan ateueh. Lebih dekat kepada Imam. Dan bahkan takalon nas kitab Umm. Bak masalah syarat la gharada fihi, nyoe han sah akad nyoe. Han sah akad. Pakiban lé Nawawi geupeugah sah, sah akad. Nyang teublek watée pulom, jadi watée geupeujelaskan lé Imam Nawawi ataupun geulom masyakkah lé Jalaluddin Al-Mahalli pada ibarat Syafi'i, pada ibarat Nawawi. Nyoe ci neupike, jadi Imam Mahalli hana gak peugah kan peue urusan droeneuh. Geupeugah laju, meutakalon haba kitab Tatimmah dan nas lam kitab, oh, bateue akad bak nyang keudua. Tapi Nawawi nyoe geupeugah sah akad bak nyang keudua, fihima pada keduanya. Watée kheun watée itlak saha. Watée itlak saha berarti mak mandua sah. Ya. Nyang kiban. Meunyoe Ibnu Abdissalam dan Ibnu Ruf'ah, nyang po kitab Tatimah, nyoe bak nyoe hana geuakui gobnyan teumasok adamil gharad. Bak haba Syafi'i. Aba Muhammad Idris, Muhammad Idris Syafi'i. Qala Muhammad Idris, "Idza ba'ar rajulu rajulal abda ala ayyabi'ahu min fulanin, au ala ayya la yastakhlifahu, au ala ayyunfiqa alaihi kadza, fal bai'u kulluhu fasidun." Fihi fasidun. Sidroe ureuëng agam jipeubloe hamba. Syarat neupeubloe hamba keudroe-keudroe, bék neupeubloe-peubloe sagai hamba nyoe singoh keu sipulan jih. Ha. Bék neupeubloe-peubloe hamba nyoe keu sipulan jih. Ataupun nyoe neupeubloe hamba nyoe keudroe, bék neuyue khadam-khadam droeneuh. Ha. Peue cit, iji nyang jeuet 1000, 1000 mantong, bék yue khadam droe, bék yue beuet droe. Ataupun neupeubloe untuk peungon-peungon droe mantong, bék yue khadam-khadam droe bak jih. Ha. Ataupun syarat neupeubloe hamba nyoe keudroe nyoe, nyan bék neubi-bi bu, mita bu keudroe. Nyan mandum-mandum nyan hana maksud bagi si baék. Bagi si baék hana maksud. Nyoe si hamba kana ka. Nyan lagée nyan cerita geupeugah. Han sah kheun Imam Nawawi lam kitab Umm. Berarti tasyarat sesuatu nyang hana manfaat, bék peubloe keu ureuëng laén, pane peupeureulée jih. Ha. Nyan bai', fal bai'u kulluhu fasidun. Geupeugah treuk lé Qulyubi lom. Karena ini diyakinkan, dimaklumkan bahwa sungguh ibarat syarih min nas, an-nasi wan nasa fihi fil Umm sahihun, nyan beutôi. Na nas, memang na ibarat lam syarah. Dan dimaklumkan bahwa sungguh barang nyang geumumat lé Syekhani, Rafi'i dan Nawawi daripada peugah sah akad nyan mukhalafah deungon nas. Nyan dua boh. Dan tamaklum lom bahwa sungguh barang nyang geujamak deungon nyan barang lé Syekhuna Muhammad Ramli di antara dua boh kalam Syekhani dan nas kitab Umm itu hana beutôi. Kalau watée geubrek lé Qulyubi. Watée geubrek lé Qulyubi, nyoe jok kesimpulan. Haba kitab Umm beutôi, sah. Han sah. Haba Nawawi beutôi, mukhalafah ngon kitab. Geuhamal lé Syekhuna Muhammad Ramli di antara Umm dan Nawawi, di antara kitab Umm dan Nawawi, nyan hana beutôi. Kiban cara geuhamal, haitsu qala, pada teumpat sikira-kira geukheun lé Muhammad Ramli, "Innama fil Umm fima law jama'a baina syai'aini." Bahwa sungguh ata nyang geupeugah lam Umm pada barang jikalau ipeusapat di antara dua peukara. Ha, lagée kheun, "Tut'imuhu kadza wa kadza." Bék gata bri makanan akan jih sekian dan sekian. "Wa dzalika mimma yalzamu saidu daiman." Dan bermula demikian daripada barang nyang hana lazim akan said selama-lama. Lagée syarat bahwa bék seumbahyang akan peureulée dan bék sunat bak awai watée nyan. Maka syarat nyang lagée nyan dapat memfasidkan. Nyang geujamak lé Muhammad Ramli. Jadi, beutakheun tut'imuhu kadza wa kadza. Bék kabi bu ngon sira. Nyan. Nyan nyang fasid tu bah. Bék kabi bu ngon sira. Nyan hana meukeusud. Nyan nyang meukeusud deungon Umm. Bék ka seumbahyang peureulée ngon sunat bak awai watée. Nyang peusapat, beuna peusapat di antara dua peukara. Nyan meubarô fasid. Sedangkan ata nyang kon kitab Umm pada barang apabila hana syarat. Lagée bék kabi bu mantong. Bék kabi ié bu mantong. Pakon? Karena nyan cit hana lazem akan sahét seulama-lama. Tapi meunyoe geubi peue, Meunyoe bi dua macam hana wajéb. Sabab nyang wajéb di ateueh sahét kan geubi makanan. Tapi meunyoe simacam wajéb. Pakon? Sabab hana tatu'oh bi makanan siteungoh daripada simacam. Hana yub nyan. Diyub simacam hana. Nyang keujeuet peugah, meunyoe bri makanan dua macam nyan hana wajéb ateueh sahét. Sabab nyang wajéb ateueh sahét geubi sikureueng-kureueng makanan satu macam. Jadi nyang geupeugah lé Uem sah, ha, meunyoe jiyue bri makanan simacam. Wa ma fi ghairil um. Nyang geupeugah sah akad. Ha. Bék kabi keu jih makanan meusimacam mantong bék kabi. Ha. Nyoe hana faedah. Sabab pakon? Sabab wajéb. Ha. Sabab wajéb di ateueh sahét ibi makanan simacam, sikureueng-kureueng. Nyang keujeuet kheun, meunyoe lam kitab, nyang kon kitab Uem, geutanggong lé Muhammad Ramli, pada barang apabila hana ipeusapat di antara dua macam, lagée isyarat bahwa bri-bri makanan simacam. Ha. Ibri kon hana ibri, bri-bri makanan simacam mantong. Ha. Jadi syarat pertama, syarat lam nyang kitab Uem geupeutanggong di ateueh syarat bri-bri makanan dua macam. Nyoe lantaran sahét hana wajéb ibri makanan dua macam, bila isyarat bri makanan dua macam lé si baék, berarti syarat nyan ka memberi faedah. Syarat nyan ka memberi faedah, itu ka wajéb atawa hana wajéb di ateueh, ha, maka lam Uem geupeugah teuk bateue. Tapi meunyoe ata nyang geupeugah lé Nawawi hana bateue, nyan apabila ia isyarat jih yue bri makanan simacam sagai. Nyoe meusti neubri makanan keu jih simacam, nyoe ibu neubri ibu mantong. Ha. Nyan simacam ibri makanan memang kewajiban ateueh sahét. Jadi bila ipeuwajéb lé jih, nyoe cit ka wajéb droe geubri makanan gobnyan. Ha, si ka wajéb droe ateueh sahét geubri makanan simacam, karena hana mungken kureueng daripada simacam watée geubri makanan. Kiban kureueng daripada simacam bri makanan. Ha, walaupun injih enteuk kon ata nyang jiseubot lé si baék. Ha, nyan peue nyan, nyan peutanggong lagée nyan pun ghairu sahih, hana sah. Jadi, oleh keuleubikun fata'amal. Fata'amal. Watée kheun fata'amal, berarti masalah nyan gohlom jelas. Watée ujong fata'amal nyan masalah nyan gohlom jelas. Jelas. Gohlom jelas pat yang sebenarnya bertentangan Imam Nawawi dengan Syafi'i. Meunyoe nyang lahé memang bertentangan. Tetapi pakiban tahama supaya bék bertentangan, nyoe gohlom jelas. Lantaran nyang geuhama lé Muhammad Ramli adalah gohlom pas menurut Qulyubi. Ya. Nyoe peureulée tabrék lom lé geutanyoe. Maksud lôn peureulée tabrék lom lé geutanyoe, ureuëng laén pakiban geupeugah. Nyang Qulyubi onan. Meunyoe Mughni peugah keusimpulan jih, mazhab Syafi'i syarat barang nyang hana meukeusut bateue akad. Seudangkan Rafi'i hana kalon peundapat Syafi'i nyang lagée nyan. Keucuali nyang kalon di ateueh haba ulama mutaakhirin. Yang diperhitungkan fil musannifin, pada pengarang-pengarang kitab, la fi ashabil wujuh, nyang kon bak ashabil wujuh. Di medan kalam penanggung, apa, Khatib Syirbini dan Qulyubi memang gohlom jelas perbedaan di antara Nawawi dan Syafi'i. Pada takheun ilée, nyoe adalah khilaf di antara pendapat nyang ka geunan lé Syafi'i dengan pendapat nyang geupeugah lé Imam Nawawi. Mari geutanyoe hormat. Watée hana geutarjih, sama bak mazhab aju. Mak bak mazhab Syafi'i nyoe ka hana geutarjih peundapat Nawawi tu. Geutanggong pih hana jeulaih. Nyang keujeuet keu lé Jalaluddin Al-Mahalli, hana panyang geubah. Wa ukhidha min kalami tatmah wa nasi fil um fasadal aqdi. Tapaham daripada kalam Fatimah dan nas dalam kitab um, pasti akad bak nyang keudua. Walau muktada haba Nawawi nyoe sah akad bak mandua. Hina dia pada cok muphom gohlom apabila kana jawaban. Takheun jawaban Muhammad Ramli oleh Qulyubi ka geupeubeda cit. Na nyang peugah, meunyoe la ya'kulu nyang sah, tapi meunyoe la ta'kulu nyang han sah. Na peugah. Tapi nyang muktamad, watée geupeugah lam kitab Tuhfah, lé Ibnu Hajar sabat. La ya'kulu ngon la ta'kulu. Han gata pajoh pih sabat, han pajoh, han jeuet pajoh lé jih pih sabat. Han gata pajoh bak mustari. Deungon syarat droen bék pajoh-pajoh keucuali ibu. Nyang jeuet pajoh bu, nyang jeuet pajoh makanan cit ibu, laén nyang jeuet pajoh teupeu. Ha, bék pajoh lé jih ibu, jadi meunyoe la ta'kulu ngon la ya'kulu. Jadi lôn peubloe lamiet nyoe keu droen deungon syarat droen bék pajoh-pajoh bu watée lôn peubloe lamiet nyoe. Bék pajoh keucuali bu. Di lôn bloe lamiet nyoe. Ha, ataupun bék pajoh lé jih keucuali bu. Nyan nyang membedakan la ta'kulu ngon la ya'kulu. Tapi watée takalon hana beda bukan. Sabab bék pajoh lé jih pih hana gharta, bék tapajoh lé tanyoe pih la gharta. Mandua-dua hana maksud bagi sifat nyan. Peue jak syarat? Pasal idéh sah inoe han sah. Óh lheueh nyan Imam Muhammad Ramli geupeutanggong, meunyoe bunoe i jampu, bék kapajoh bu ngon ie. Bék kapajoh bu ngon kot. Ha, bék neupajoh bu, bék neupajoh makanan keucuali bu dan kot. Bui tayue pajoh dua macam. Nyan nyang peue? Nyan nyang la gharta, tapi meunyoe pajoh simacam nyan la gharta. Ha, sabab han jeuet geupiôh, han jeuet keubah, pih hana pajoh makanan. Ha. Nyan pun watée geukalon lé Qulyubi hana beda cit. Ha. Jadi dalam hal nyan masalah nyoe payah tacok keuputusan lé teubiet. Beda memang pendapat nyang tapaham dalam kitab Um dengan pendapat Imam Nawawi. Kheun Khatib Syarbini, pendapat talakhasa, kheun Khatib Syarbini, talakhasa, tacok keusimpulan, pendapat Syafi'i bateue. Nawawi mungkin hana kalon pendapat nyan watée neupeugét kitab, kecuali pendapat mutaakhirin, mutaakhirin hana kalon. Hai mutaakhirin nyang kon ashabil wujuh. Mutaakhirin sebelum Nawawi. Kon mutaakhirin lé Nawawi kiban kalon gobnyan. Ha, musannifin, pengarang-pengarang kitab dudoe. Ha, haba-haba pengarang kitab dudoe mungkin nyang inan neumat lé Nawawi. Lé Rafi'i lé phon. Sabab awai Rafi'i. Lé Rafi'i kheun. Ha. Di Khatib Syarbini meunan bah. Fatalakhasa mazhab Syafi'i fi syarati ma la gharta fil butlan hukum. Wa anna Rafi'ah lam yattani' fihi illa ala kalami ba'dil mutaakhirin ma'dudin fil musannifin. La fi ashabil wujuh. Nyan talakhus, keusimpulan nyang geuba lé Khatib Syarbini. Keusimpulan nyang geuba oleh Qulyubi, laén lom. Tapaham disinoe, pendapat Syafi'i bateue. Pendapat Nawawi mukhalafah ngon pendapat Syafi'i. Ka meunan? Peutanggong Muhammad Ramli bak masalah haba Syafi'i beuna dua boh hal, bak masalah haba Nawawi beusaboh hal, nyoe pun hana beutôi. Berarti gohlom na amal cit. Nyang jadi lé tamat teulapeh. Jadi termasuk perbedaan nas Syafi'i dengan nas Imam Nawawi adalah nyoe masalah nyoe. Mukhalafah Imam Syafi'i dan Nawawi. Walau syarata wasfan yuqsadu ka kaunil abdi katiban au dabbati hamilan au labunan sahha syartu ma'al aqdi. Jikalau disyarat lé ureuëng peubloe saboh wasaf nyang na maksud wasaf nyan, di mana yuqsadu yughradu makna jih, na tujuan. Lagée keuadaan hamba beujeuet teumuléh. ataupun dabbah nyan beuhamel, ataupun laban. Nyoe ka teuntèe syarat nyoe syarat ureueng bloe. Ureueng peubloe, peue syarat mai jih? Ata droe. Isyaratkan lé ureueng bloe beuna wasaf nyang na peukeusut bak wasaf nyan, lagèe lôn bloe, jeuet lôn bloe hamba nyan bak droeneuh, deungon syarat hamba nyan beujeuet teumudeh bèk sapeue tan jeuet. Lôn neuk peureulèe keu keurani. Nyoe lôn neuk peureulèe keu keurani. Jadi kheun lôn peubloe hamba nyoe keu droe deungon hareuga seukian. Lôn bloe hamba nyan bak droe deungon syarat beujeuet teumudeh, tapi hareuga jih seukian. Nyan lam akad isyarat. Ataupun dabbah nyoe beuhamel. Ataupun dabbah nyoe beulé susu. Nyan sah syarat beserta akad. Walahul khiyaru, dan boleh bagi si mustari, ureueng nyang bloe nyan, khiyar. Jika jimukhalafah akan syarat. Man tanyoe bloe meusti jih hamba treuk ka hana lé susu, jeuet pulang. Man tanyoe hamba nyang han jeuet teumuléh, jeuet keumbali, jeuet keumbalikan. Wa fi qaulain yabtulul aqdu fi dabbati. Bak saboh peundapat Syafi'i, bateue akad bak dabbah. Watèe kheun wa fi qaulain di likot bunoe adalah azhar ataupun masyhur. Ha, nyoe kan janji Nawawi. Kapan-kapan ulôn kheun wa fi qaulain, nyoe muqabil jih meunyoe kon masyhur azhar. Ha. Keusimpulan jih, khilaf nyoe adalah khilaf haba Syafi'i. Ya. Di peundapat Syafi'i na dua boh. Nyoe disyaratkan wasaf nyang maksud. Peundapat muktamad haba Syafi'i nyoe adalah sah syarat dan sah akad dan jeuet khiyeu meunyoe bertentangan. Peundapat nyang dhaif daripada peundapat Syafi'i bateue akad. Mandua boh surah, mandua boh surah. Tapi bak dabbah. Meunyoe bak hamba katiban hana bateue, bak dabbah hamilan aw labunan, nyan dua boh surah, hamilan ngon labunan. Nyoe bateue. Pakon lil jahli bima syurita fiha. Karena hana mungken tateupeue syarat. Barokon le laban. Ata barokon ka hana teuntèe ukeue. Barokon ka nyoe le laban. Ka teuntèe hana ukeue, hana teupeue. Barokon ka teupeue hana ulu. Ukeue ka hana teupeue hana ulu. Jadi ulu ngon laban nyoe ata hana teupeue. Peue syarat ata hana teupeue. Maka bateue lah. Bateue syarat, sabab hana mungken itu peue lé ureueng peubloe. Deungon meulahé syarat jeuet teumuléh. Nyan biasa meunyoe ka jeuet teumuléh bunoe kon. Singoh, meusti mantong jeuet teumuléh, hana gadôh ata nyan. Tapi meunyoe hamel barokon, singoh hana teuntèe hamel ka gugur. Ataupun ka gugur watèe peubloe, ka peugah jadi. Jadi hamilan ngon labunan nyoe atra nyang hana tateupeue. Ha, deungon beda teumuléh, karena mungken tateupeue deungon nyang teumuléh bil ikhtibar fi hadi. Buka meunyoe nyan isyarat, aci jok keureutah. Meunyoe nyan isyarat, aci jok keureutah. Jok polpen sikrek, jok keureutah. Teh aju. Meunyoe tapeubloe laban meunoe, kan payah taba bak spesialis deh. Payah USG deh kan, dari buah mel. Apalagi pendapat, ya, pendapat geutanyoe dalam agama nyan kan sains. Nyang USG kalon bentuk janin, agam janin, nyoe jih janin, itu kan ilmu, ilmu baru. Tapi lam agama tetap geugaréh, hamal itu majhul. Hamal itu majhul. Walau deuh keudeh. Walau deuh na ka deuh pun majhul, tapi geuhuköm majhul. Sabab boleh jadi lheueh deuh nyan gugur. Lheueh deuh nyan gugur, hanco. Na kemungkinan hanco. Di watèe neutrôh droeneuh. Lheueh pinah ata nyan kadang ka hanco awak neutrôh. Awak keunong sinar X ka hanco jih, boleh jadi. Talôh lom, ka deuh lom, hana hanco ngon sinar X jih, boleh jadi hanco ngon sinar X nyoe. Maka geuhuköm majhul. Jadi bila droeneuh meukawen ngon sidroe ureueng inong ka ijak lhôh, deuh hamal, na hamal, kemudian neumeukawen droeneuh ngon ureueng inong nyan, ha? Óh lheueh nyan na lahé aneuk 6 buleuen lheueh neumeunikah, lheueh neubatak, nyan teutap aneuk nyan aneuk droeneuh. Sabab huköm hamal majhul. Pakiban huköm, pakiban hamal sinan lam pruet. Hai lheueh lhôh nyan hanco aju neumeukawen droeneuh. Ka iduek hamal droeneuh. Maka jaminan jih 6 buleuen di antara watak dan wiladah. Nyan seubut nasab lam agama. Nyan hana peue teukeudi, hana peue teutuntoh huköm nyan. Wajabal awalu, alasan qaul sani yang menyatakan bak dabbah leulaban dan hamal bunoe jahil, sedangkan bak kitabah mungkin tates, jaweueb lé qaul nyang pertama nyang peugah saban, "Bi annal ilma bima syurita fid dabbati fi sanil hali kafin." Dengan bahwa sungguh pengetahuan, dengan mengetahui dengan barang yang disyaratkan akannya barang pada dabbah, bak yang kedua, al-hala, sekarang, itu ka mumada. Sanil hal teuh. Kedua hal. Hal labun. Hal sani tabi'. Hal awal matbu'. Nyang jahil watèe tapeubloe. Eunteuk kan ka tateupeue jih hana laban. Kan tateupeue jih hana hamal. Nyang tateupeue eunteuk juga. Nyang mana hal sani. Meunyoe lam ibarat tuhfah kheun. Wa yujab. Wa yujab kan. Bi annahu yu'ta hukmal ma'lumi ala annahu tabi'un. Geujok huköm maklum. Di ateueh bahwa sungguhnya huköm jinoe itu ikot atau keue. Summa ra'aituhum ajabu binahwih cit. Wa huwa annal qasad wasaf bidzalika la idkhaluhu fil aqdi, li'annahu dakhilun fi indal itlaq. Ka. Tateupeue eunteuk mana jih. Tamaklum dengan datang syarat ba'da fi sanil hali, pada hal yang kedua, pada yang kedua keadaan treuk. Itu ka meumada, tateupeue treuk ka meumada. Nyang bahwa hana watée hana takat. Jadi geupeuikot atra watée tabloe treuk nyata jih ka hana labun, hana le laban. Watée le tabloe treuk ka nyata jih ka hana hamal. Nyan watée nyan geupeuikot huköm bahwa watée takat pih lagée nyan. Wa yajril khilafu fi bai'il jariyah bi syartin annaha hamilun. Dan berlaku khilaf nyan lom bak peubloe jariyah dengan syarat jariyah nyan beuhamil. Nyan saboh tarik. Tapi wa qata'a ba'duhum fiha bisihah, dan geukata lé sebagian mereka itu padanya jariyah dengan sihah. Pat beda, karena hamal padanya jariyah aibun, aib. Maka syaratnya hamal itu beuteupeue dengan aib. Sebagaimana barang jipeubloe akannya amah nyang ka jiplueng ataupun nyang ka jiceumeucue. Nah. Bunoe nyang na masalah khilaf di antara qaulain bak masalah dabbah hamilan ngon dabbah labunan. Nyan pendapat nyang qaul nyang azhar, nyang muktamad adalah sah syarat dan jeuet khiyeu. Sedangkan alasan kaul keudua han sah syarat meunyoe bak dabbah, lantaran hana tamaklum, geujaweueb lé pendapat pertama, tateupeue treuk nyan ka geukira ka meumada. Ha. Hana tateupeue watée tabloe jih amal kon amal, tateupeue treuk, di tabloe nyang ka kira meumada. Nyan meunan ka abéh. Cuma di sinoe masalah tasyaratkan bloe amah. Sedangkan bak masalah tapeubloe lamiet, tasyarat bahwa sunggoh lamiet beuhamel. Nyoe jeuet lôn bloe lamiet droeneuh, syarat jih beuhamel. Nah. Nyoe adalah khilaf cit. Khilaf cit. Tapi bagi sebagian ashabil wujuh, nyang watée takalon istilah Imam Nawawi, Imam Nawawi berarti khilaf nyoe ka itamong dalam khilaf mazhab. Kiban khilaf mazhab, khilaf ashabil wujuh pada menceritakan pendapat Nawawi, pendapat Syafi'i. Ha. Watée kheun khilaf mazhab, khilaf ashabil wujuh pada menceritakan pendapat Syafi'i. Wa yajril khilaf fi bai'il jariyah bi syarti anha hamilun. Nyan artinya inda ba'di ashabil wujuh. Jadi sebahagian ashab wujuh, sebahagian ashab wujuh, yaitu murid-murid Syafi'i yang sanggup berijtihad dengan kaedah Syafi'i, geupeubeurlaku bak masalah jariyah nyan lagée masalah dabbah. Berarti Syafi'i sinan beurlaku dua boh kaul, dua boh pendapat. Ya. Tetapi ba'duhum, sebahagian ashabil wujuh yang lain, nyan inan geukata deungon sah. Pendapat Syafi'i sinan saboh pendapat sagai, yaitu sah. Meunyoe bak jariyah, hana khilaf, sah. Ya. Alasan, karena hamal bak jariyah aib. Tasyarat beuhamal adalah tasyarat peuteupeue peulahé aib. Nah. Syarat i'lam bi aibi ju. Puna hamal, puna hamal lamiet bloe keu lôn. Kadang lamiet hamal nyang bloe keu lôn, jeuet meuta-eh, tapi kubloe cit. Syarat jih beuneupeugah mantong asai hamal, sama dengan ya. Jadi sama dengan hamal bak lamiet kan saban lagée hamal bak dabbah. Meunyoe dabbah manfaat. Meunyoe hamal bak lamiet, jadi tasyaratkan beuhamal, berarti tasyaratkan neupeunyata aju, neupeugah aju keudeh. Keu nyoe aib jih. Nah, jadi syarat peugah ngon aib sah. Syarat peunyata aib sah. Ha. Saban lagée tapeugah, cit ngon syarat lamiet nyan beulamiet plueng ka. Mandi lamiet kuat plueng. Ha, siat na tajaga kai thée tu, kai thée, ka payah taseutôt. Jadi syarat ata aib meunan peue? Nyang ka tak ba'duhum. Nyan di sinoe, oh, di sinoe. Lantaran nyang menjelaskan nyoe Jalaluddin Al-Mahalli hana tatuho nyang mazhab pai duek, nyang ka tateupeue nyan tarik khilaf mantong. An tarik peue? Khilaf tarik. Khilaf tarik kan. Ha, khilaf pendapat, khilaf tarik. Mazhab nyan pai duek. Nyoe ka hana ka? Hana geupeugah. Sakira ata Nawawi jih geupeugah. Nyang ka nyang peureulée takalon. Peureulée takalon lom, hanseb. Nyang keu jih geupeugah lé ureuëng nyoe, beuet kitab lagée geutanyoe mita asoe eungkot lam beulangong. Hana lam beulangong jih, duek lam beulangong laén. Jadi hanseb saboh beulangong. Mita asoe eungkot, mita até eungkot, hanseb saboh beulangong. Meunyoe geucok saboh kitab, geumumat, geugok-gok aju nyan saboh nyan, nyan salah. Nyan salah. Payah kalon kitab laén lom, kalon kitab laén, kalon kitab laén. Jadi jinoe untông lé kai peugah kitab lagée nyoe hana treb mata lom. Dalam kitab nyoe meunoe kan. Nyoe hana geupeugah ya, hana geupeugah, hana geupeugah. Hana geupeugah seupôt teuh meudamat. Wa yajri khilaf fi bai'i ma. Kama law muwafiqan wa syarakatan. Wa qata'a ba'dhum. Nyan kan. Nama Matan Nawawi, bek dabbah. Bek jariyah hana lam Matan Nawawi, ya. Hana lam Matan Nawawi, tetapi geupeunyata lé Jalaluddin Al-Mahalli. Nyoe haba Jalaluddin Al-Mahalli. Berarti watée geupeugah lé Jalaluddin Al-Mahalli, sebagian ashab inan saban lagée dabbah. Berarti geupeubeurlaku khilaf. Lé sebagian ashab geukata deungon sihah. Berarti khilaf nyan tateupeue khilaf tarik. Ha, Cuma lantaran penjelasan Jalaluddin Al-Mahalli hana tanda teuh nyang muktamad. Peue muktamad tarik khilaf ataupun muktamad tarik kata ataupun tarik khilaf yang muafiq dengan tarik kata ataupun yang mukhalif dengan tarik kata. Ha, nyan nyang hana tatupat pahami. Ha. Oh, hana. Hana menentang. Nawawi hana, Jalaluddin hana menentang. Cuma bagi geutanyoe menentang hana tateupeue sinan. Lantaran haba Jalaluddin. Nyan nyang peugah. Hana tateupeue toh teunicok teuh nyang muktamad, teuh nyang mazhab itu. Apakah tarik kata sabab wa yajril khilaf wa qata'a ba'dhum. Kabeh. Ha. Saya kira al-mazhab nan. Kemungkinan di Jalaluddin Al-Mahalli nyoe, kemungkinan Jalaluddin Al-Mahalli bisa saja seluruh musannif-musannif lain yang muktamad adalah yang awai geupeugah. Jadi, yajril khilaf fi bai'il jariyah bi syarti annaha hamilun. Nyan nyang muktamad berarti tarik khilaf. Ha. Jadi meunyoe nyan nyang khilaf berarti yang muktamad adalah tarik khilaf muafiq dengan tarik kata. Sabab pakon? Sabab ideh wa fi qaulain yabtulu kan. Sedangkan kaul yang pertama, kaul azhar, hana bateue sah. Berarti pendapat tetap hana bateue, yang kuat tetap hana bateue, saban jariyah ngon jih tetap hana bateue. Cuman peue hana bateue nyang khilaf, peue hana bateue nyang kata, nyoe nyang khilaf sawi luju. Maka inoe hana peureulée. Ijak peuturi that pat iduek mazhab keudeh. Nyang tateupeue huköm inoe pendapat nyang kuat tetap hana bateue. Saban-saban lagée jari. Bahkan bak saboh gét sinoe kata hana bateue. Kan sabab nyoe kan contoh, ha. Di Nawawi geupeugah contoh. Di Nawawi contoh nyang geupeugah. Meunyoe Amdeh geupeugah, meunyoe bariyah na khilaf, na khilaf tarik. Nyoe nyang teumasok nyan jih nyoe. Jadi haba Jalaluddin Al-Mahalli teumasok cukai lôn masa tanyoe, cukai lôn Imam Nawawi. Seharusnya jih Nawawi peugah-peugah si jariyah nyoe khilaf lagée, cuma bak jariyah nyoe laén khilaf, khilaf tarik beutôi. Cukai lôn masa tanyoe. Ah, cukai lôn apa nama cukai lôn beutôi kan? Hai, nyang keutinggai hana lagée janji protes. Protes dengan terhormat. Nyang peugah nyan termasuk protes terhormat. Amdeh Nawawi geupeugah, ya, Amdeh Nawawi geupeugah tentang masalah jariyah lam matan. Supaya mata teupeue jariyah nyoe khilaf jih lah laén. Nah, beutôi. Nyang masalah kamoe kheun cukai lôn. Nyoe kon tantang dan kon harga akhlak. Cukai lôn itu untuk pengetahuan ureuëng nyoe. Jadi protes lah, meunyoe takheun tanyoe, bèk takheun protes. Protes dengan terhormat nyoe untuk mangat teupeue lé ureuëng. Mangat teupeue lé ureuëng nyang bahwa sinoe na khilaf nyang laén dengan khilaf matan. Yaitu sideh khilaf qaulain, di sinoe khilaf tariqain. Jadi tiep surah keudeh lé bèk tarik-tarik. Ya. Inoe kan ka, sabat beuet tanyoe beuet umum nyoe kan. Na ureuëng nyang ka beuet, na ureuëng nyang hana beuet, kan tarik-tarik pun. Kadang-kadang ada hana tarik kan. Jadi nyoe tasurah keu hana tarik lé. Jadi tacok keputusan. Tacok surah singkat lé. Meunyoe tasyarat nyang na maksud, ha? Nyang na maksud nyoe sah syarat pendapat nyang muktamad dan jeuet keu bila menyalahi deungon syah. Nyoe kubloe lamiet nyoe bak droeneuh syarat beuamal. Umban hana amal jeuet tapulang, hana jadi lôn bloe. Nyan surah kepulang. Nyan ka surah ka gadôh tarik-tarik, hana lé tarik-tarik. Walau qala bi'tuka dabbata wa hamlaha batalal bi' fil asahi li ja'lihil hamlal majhula mabi'an bi khilafi bai'iha bi syarti kauniha hamilan fa fihil ja'lul hamliyati wasfan tabi'an. Ikailoi ikheun lé ureuëng peubloe, kupeubloe nyoe keu droeneuh, kupeubloe, lôn peubloe keu droeneuh binatang inong nyoe dan hamal-hamal jih deungon harga sekian. Nyoe penting. Nyoe kan binatang teungoh hamil, nyan hamil-hamil droe-droe lôn peubloe. Meunyoe na hamal, nyan lôn peubloe 5 juta, tapi ka hamal nyoe, tamah 1 juta teuk. Jadi, 6 juta nyan harga bagi binatang dan hamal binatang nyan. Nyan sah. Walau ka hamal, teutap tapeubloe 6 juta binatang nyan. Hamil nyang tapeubloe, hamal hana pu, hana. Sabab hamal nyan asoe nyang teujiri. Tabek. Nyan bateue pulo meunurot peundapat sah pakon, karena ka tajadikan kandungan jih nyan nyang hana tateupeue, ha, nyang majhul mada jih. Keumong pruet hana teuhamal kadang angén. Keumong pruet hana teuhamal kadang tumor. Jadi nyang keujeuet peundapat nyang muktamad, majhul nyan amal nyan majhul. Keu barang nyang tapeubloe, deungon menyalahi tapeubloe jih deungon syarat keuadaan hamil, nyan atra. Fafihi ja'lul hamiliyati wasfan tabi'an, ka lagée bunoe. Lôn peubloe barang nyoe keudroe deungon syarat jih hamil deungon harga sekian. Berarti hamil tu syarat wasaf tabi'i, lagée bunoe. Wasani yaqulu, pendapat muqabil asah geukheun, "Lau sakata anil hamli dakhala fil bai' cit, fala yadurru tansis alaihi." Nyang keunan ata laén. Meunyoe muqabil asah sah, buet dasar man. Tapi lôn peubloe kaméng nyoe keudroe deungon harga 6 juta. Kan sah aju atra-atra hama di dalam. Takheun mudang, lôn peubloe kaméng nyoe keudroe, hama-hama jih 6 juta. Ka tatansis, makna jih ka tapeusaré. Hama-hama lom. Pakon sah? Hana tapeugah sah. Jika tapeugah pun sah. Laén-laén sudut pandang. Nyoe keuh inoe perbedaan hukum, perbedaan ijtihad, karena laén-laén sudut pandang. Meunyoe ka tapeugah, berarti ka taseubut jih sebagai mabi'. Sedangkan mabi' han sah nyang nyan, sehingga alasan nyan leubeh kuat ketimbang tasreh. Tapeutasreh atra nyang hana sareh, jeuet. Jeuet, meunyoe apabila hana membuahi kepada fasad nyang laén. Nyoe deungon tapeusareh hamal nyoe dan kaméng nyoe, nyan ka membuahi kepada fasad nyang laén, yaitu ka tapeutamong hamal dalam barang jualan, sedangkan hamal adalah majhul. Maka sinoe keuh kuat pendapat asah. Harga hana tab'id, harga tetap geusot. Tetap geusot. Meunyoe geutab'id harga, nyan ka tafriq safaqah kan. Nyan ka jameun. Wala yasihhu bai'ul hamli wahdah. Ha, nah. Ho jua dalam bahasa nyoe. Hana sah peubloe hamal mantong. Walaupun dah peubloe leumo, peubloe mai mantong. Ka tapisah. Nyoe lôn peubloe kaméng keudroe nyoe, kaméng nyoe 6 juta, hamal jih 1 juta. Nyan berarti peubloe hamal wahdah kheun. Cuma meusigoe meuikot ngon peubloe mai. Ya. Li'annahu ghairu ma'lum kan, karena hamal hana maklum. Wala maqdur alaih, dan hana sanggup untuk taserahkan. Gimana? Yang berwasaf dengan hamil. Ha, nyan bunoe kali peugah. Ha, nyan sah kan? Kaunuha hamilan. Tapeubloe jih, keadaan jih hamil. Kon hamal nyang tapeubloe. Nyoe nyang sah lôn peubloe jih dan hamal jih. Dan hana sah peubloe si hamil tanpa hamal lom. Tapi sah nyan sah cit, tapeubloe hamal mantong han sah, tapeubloe hamil mantong han. Nyoe lôn peubloe ma jih, aneuk jih lam kandong hana rôh. Nyan saban lagée tapeubloe jih, hana rôh pruet jih. Li'annahu la yajuzu ifraduhu bil aqdi, karena bahwa sungguh hamal tidak boleh diasingkan dengan akad. Fala yajuzu istisna'uhu, maka hana jeuet takecualikan jih. Ka a'dha'il haiwan. Lagée haiwan, kecuali aki hana peubloe han jeuet. Kecuali pruet hana peubloe han jeuet. Jadi hamal nyoe lagée anggota haiwan kan. Kiban, nyan lampôh bak kayèe maklum. Lampôh bak kayèe maklum. Teuma teuk na syarat lôt di jih. Ha, nyan syarat lôt di. Ha, syarat pinah. Ha. Meunyoe syarat bèk pinah-pinah, han sah cit meuganggu lampôh gob. Ha. Lantaran hana maklum, meunyoe jeuet tatafriq safaqah kan maklum kiset saman. Nyoe hana maklum droe, hana maklum, hana maklum droe, hana maklum saman. Meunyoe hana maklum saman, hana maklum kiset. Hana maklum kiset, hana jatuh tafriq safaqah. Sabab tafriq safaqah itu terbina dari kiset saman daripada nyang ka majhul, nyang ka maklum. Meunyoe saman nyang hana maklum, hana tapeugah kiset nyoe. Kiban tanibandingkan harga hamal ngon harga ma, sedangkan hamal nyan hana tateupeue pih. Puna peue hana, padum harga hamal, hana tateupeue. Hamal. Tapi ma jih maklum. Maklum ma jih. Saman aneuk hana tatudum. Miseue saman ma, inoe, padum saman ma, 100 ribèe. Saman aneuk padum hana tatudum. Pakiban tapeugah kiset, sedangkan sifet adalah tajumlah dua boh saman nyan untuk cocok saboh-saboh sebagai perbandingan. Miseue hamal ma 100, hamal, yum hamal 50, maka kiset jih 100 tambah 50, jih 150, 50 per 150, satu per dua, 100 per 150, dua per ka jeuet takiset. Tapi nyoe hamal tatudum ma jih 100 ribèe. Hamal hana maklum, hana tatudum saman. Jadi han jeuet tatamah, han jeuet tatamah, han jeuet takiset. Maka hana berlaku tafriq safaqah na. Ha, sabab hamal hana maklum, hana yum, hana maju kiban bukan. Tim ahli hana iktibar, hana bukan. Kalau bukan go, USG hana iktibar dalam hukum. Nyang keu, kan geuteupeue geude keu ukuran rayeuk di noe hamal. Tapi hana geupakèk. Atau hana geupakèk di kira maju laju. Abah doktor, Bu, SPOG. Spesialis orang gila. Ya. Tetapi, jeuet kiset meunyoe bak hamba, meunyoe bak hamba walaupun han jeuet tapeubloe, jaroe jeuet kiset hareuga jaroe bak hamba. Hamba nyang na jaroe padum yum. Hamba nyang na jaroe mandum padum yum. Hamba jaroe nyang hana jaroe uneun, padum hareuga pasaran. Jeuet kiset. Sabab ka deuh. Ha, dapat kiset. Nyan dit nan jih. Meunyoe hana jaroe uneun padum yum jih. Meunyoe na jaroe uneun padum. Ideh geutu'oh kiset untuk koh bayeue dit na. Ha, bayeue dit. Nyang meunan cara bayeue. Ha, biar pada. Tapeubloe sidroe han jeuet, tapeubloe jaroe hamba meunan. Maka geuki han jeuet peubloe hamba lagèe peubloe jaroe sidroe. Walal hamili bihurrin li'annahu la yadkhulu fil bai'. Faka'annahu istasna. Wa qila yasihul bai'u wa yakunul hamalu mustasna syar'an. Dan han sah tapeubloe lamiet hamil deungon ureueng meurdehka. Boh watak syubhat, boh tapeukawen keu ureueng meurdehka. Ilèe. Meunyoe peukawen keu ureueng meurdehka, aneuk jih lamiet ah. Bihurrin nyan watak syubhat nyoe. Bihurrin kon lakoe nyan. Aneuk hamal. Hamil deungon hamal nyang meurdehka. Hurrin nyan. Kon deungon watak ureueng meurdehka. Salah tabu arti BU. BU salah arti. Deungon watak. Sabab meunyoe watak lé ureueng meurdehka, boleh jadi hamil nyan lamiet cit. Lantaran dipeukawen ureueng nyang sép syarat meukawen ngon lamiet, dimeukawen ngon lamiet. Nyoe aneuk jih teutap lamiet. Ha. Watak syubhat. Kon hamil nyang hamal deungon meurdehka kon. Binatang, ureueng lamiet nyang meungandong deungon aneuëk merdeka. Boh aneuëk sayyid, boh aneuëk ureuëng watak syubhat. Pokok jih kandungan gobnyan merdeka. Nyan sah peurumoh hamil. Makmul jih ureuëng. Han sah peubloe hamil nyang kandungan jih ureuëng agam merdeka. Pakon? Karena ureuëng agam merdeka han jeuet tapeubloe, han jitamong dalam jual beli. Sedangkan hamil bunoe adalah juzuk jih. Hamil bunoe kan lagée anggota. Jaroe han sah peubloe. Faka'annahu istisna. Maka seolah-olah watée tapeubloe, lôn peubloe hamil kecuali hamil. Maka han sah. Jadi dalam maka faka'annahu istisna berarti meunyoe kheun dalam ibarat kita laén, geuilhak istisna hissi bak, geuilhak istisna syar'i bak istisna hissi. Nyoe lôn peubloe lamiet droe kecuali jaroe, han sah. Nyan istisna hissi. Nyoe lôn peubloe lamiet droe, lamiet nyoe nyang hamil nyoe. Tapi hamil jih ureuëng merdeka. Nyan hana taistisna kecuali hamil. Tetapi ka geuistisna laju lé syarak lantaran dalam jih han sah peubloe. Maka geupeurtempatkan istisna syarak bak peuteumpat istisna hissi. Maka peundapat nyang muktamad han sah. Meunyoe tapeubloe barang tapeuteubiet seubahagian juzuk, nyan keuh istisna. Nyoe han sah. Lôn peubloe moto nyoe hana sie bangkeue, nyan han sah peubloe. Tapeubloe ateueh lamiet dalam kandungan jih hamil nyang merdeka, berarti na aneuëk sayyid inan. Aneuëk keunoe aneuëk sayyid, aneuëk peue kheun, aneuëk ureuëng watak syubhat. Aneuëk ureuëng watak syubhat inan. Tapeubloe ateueh hamil. Hana takheun kecuali hamil. Sabab syarak ka geuistisna hamil han jeuet peubloe, maka istisna syarak ka saban lagée taistisna bunoe. Jadi, lôn peubloe lamiet hamil nyoe keu droeneuh, nyan ka saban lagée takheun lôn peubloe lamiet hamil nyoe keu droeneuh hana sie hamil. Hai tamong keunan. Nyang keu faka'annahu istisna. Maka seolah-olah jih ka diistisna. Sabab pakon? Sabab syarak ka hana geupeuduek hamil bak peubloe inan. Sabab hamil nyang merdeka. Maka watée tapeubloe hamil seolah-olah ka takheun lagée lôn peubloe moto nyoe keu droeneuh kecuali lampu sampéng. Hana sie lampu sampéng. Nyan makna jih faka'annahu. Wa qila yasihhul bai' fayakunul hamlu mustasna syar'an. Kheun kibloe, nyan hana ilhak berarti, nyan hana geukieh. Istisna syarak hana geupeubateue jual beli geutanyoe sabab hana takheun. Jadi nyang tapeubloe tanyoe lamiet. Teuma masalah han geubi peubloe hamil lé syarak ka hana. Berarti hana rôh hamil laju, nyan syarak berarti hana taistisna tanyoe. Kan. Watak, watak. Nyang ka geuwatak lé Said, Ummu Walad. Nyang keudua, dalam lamiet, ka lheueh seupôt lagée lamiet. Jadi, nyan mandua nyan, dua macam nyan, itu nyang ka lheueh watak nyan, ka lheueh gunting, ka lheueh gunting. Tak bloe. Nyang keudua, nyang ka lheueh gunting, bloe, tak bloe. Meunyoe ka lheueh watak lé Said, ka jeuet keu Ummu Walad keuh, nyan han sah lé peubloe. Han sah lé peubloe milék, ya. Meunyoe ka lheueh tapeukawen, jeuet peubloe. Tapi, kiban? Jeuet apa? Meumilék aneuëk mandum lagée peue kheun idéh, lamiet leubeh mendekati kepada kepemilikan. Meunyoe takheun lamiet droe keu binatang nyang jeuet. Kepemilikan lamiet mendekati kepemilikan mal, itu binatang. Meunyoe leumo inong, aneuëk jih keu po teupo rhot. Jadi, tapeukawen sabe-sabe lamiet bunoe. Nyan kon tanyoe milék teuh kan. Tapi tapeubloe teuk sidroe, adalah inong tapeubloe. Lamiet mandua lamiet droe, tapeukawen lamiet droe deungon lamiet droe dah. Na rugoe, ka jeuet lom, ka paih lom. Ka nyoe lam inong tapeubloe. Jiôh tapeubloe tinggai teulah agam. Nyan kiban, apa Ha. Nyan sudah pusah tapeubloe, ha. Pusah tapeubloe, lamiet tapeujiôh ngon agam. Jadi jeuet tapeubloe, tapi payah taidin agam woe bak mai, woe bak peurumoh. Mana teun-teun hak gob. Ya, nyan kan laén cerita. Jadi lah agam nyan payah tajok cit keuh. Kan surah geutanyoe. Ataupun beuidin lé ureuëng po untuk puwoe keunoe. Meunyoe jiôh, tajok ngon moto di awai, di awai peurumoh. Asah ilhaq istisna syarak kepada istisna hissi. Istisna hissi han sah, maka istisna syarak han sah. Di mukabil asah hana geuilhaq, berarti tanyoe hana ta istisna hissi sah. Masalah hana roh jih karena ka geuistisna syarak nyang kheun, wa yakunul hamlu musyaratan. Dan na lah hamal hana roh keu mabèk, nyoe geuistisna lé syarak, hana ta istisna lé geutanyoe, peue pasai han sah. Mandua. Qil geujadikan hamal mustasna syar'an, asah geujadikan hamal mustasna, teuma di qil mustasna syar'an hana saban lagèe mustasna hissi. Nyang han sah mustasna hissi, mustasna syar'an hana pengaruh kepada sah. Ha, jadi sah tapeubloe, hamal geupeuteubiet lé syarak aju keudroe. Di pendapat asah, geuistisna lé syarak saban lagèe ta istisna lé geutanyoe. Jadi lantaran lamiet ka geuistisna hamal, maka saban lagèe takheun, han lôn peubloe lamiet nyoe keudroe kecuali jaroe. Tapi hana takheun kecuali hamal, lantaran syarak ka geupeusisna hamal, nyan saban lagèe takheun han lôn peubloe lamiet nyoe keudroe kecuali, jadi inoe mandua, hamal han sah karena ka geuistisna di syarak, hana khilaf. Di qil istisna syarak hana geuiktibar keu han sah bloe. Di pendapat asah, istisna syarak geupeukieh, geuilhaq bak istisna hissi, sehingga hana sah bloe. Walau hana takheun, tetapi karena ka geuistisna lé syarak, maka han sah bloe. Nyan beda. Walau ba'a amilan mutlaqan an dzikril hamali ma'aha wa nafyi dakhalal hamal fil bai' tab'an laha. Ka trok faslun. Faslun hana kolom ilôn. Nasa fasalli li rabbika wanhar. Dan jikalau ipeubloe lé sidroe ureuëng akan nyang hamil secara mutlak. Mutlaqan, makna mutlak dilepaskan daripada menyebut hamal besertanya dan nafinya hamal. Kon ureuëng hamil secara mutlak. Jadi tapeubloe hamil hal keadaan mutlak. Jadi taitlak. Nyoe lôn peubloe binatang hamil nyoe keudroe. Hana ikheun roh hamal, hana ikheun hana roh hamal. Nyan itamong hamal laju bak bloe, karena geupeuikot beuginya hamil. Nyan ka saban lagèe itamong jaroe aju bunoe. Ha. Peubloe hamal mantong han sah. Peubloe hamil hana hamal han sah. Peubloe hamil dan hamal khilaf. Nyang muktamad han sah. Iya, pendapat yang kedua, mukabil muktamad sah. Tapi peubloe hamil mantong sah. Kan boleh. Peubloe mantong hamil mantong sah dan hamal itamong dah. Itamong laju. Jadi surah kesimpulan bak peubloe hamal, lôn peubloe hamil dan hamal, han sah. Lôn peubloe hamil mantong hana roh hamal, han sah. Lôn peubloe hamal mantong hana roh hamil, han sah. Tapi lôn peubloe hamil mantong, binatang nyang hamil mantong sah dan hamal itamong lam. Deungon syarat hamal nyan bèk merdeka, meunyoe bak manusia, meunyoe bak binatang merdeka mandum. Ya, Allahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.